Dolaze još na dir. Jebe mi usta. Bežanje od guskisa. Guske ubice, drugi deo. Polako, aj ti ja to prvi, ja ću za tebe. Pa bolje kad si prvi, evo te. Što prvi? Imaš prvenstvo. Gurni me na tebi. Daj, ti kući. Aj kući, pojuri ga, mačke. To više ne beže. Akurat! Ajde, ne boj se! Ajde! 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 Ja se ne bojim toliko kerova. Viš kako beži? Samo se sad. Vidiš? Ove guski nas odavde mrkili. Sad ovan ako nam izleti... Ko? Ko? Ovan. Ajde, to ćemo da snimimo. Sad da snimamo mačka. Ja, brate, ako izledi Tyrannosaurus, jebote, imam konda. Onda smo ga ne... Mačka jebote, pa. Pazi, ležeći policajac. Pa znam. Nije bitno, mene ne interesuje, dakle, laj. Vidjela majke morke. Gdje su upućile? Oviš da popravljaju trep. Znači, kažem to pametni kot. Ajde, doviđenja.